Forest East Division angkang arlo Manja Central keparlo sangti kepaphur mate sen maholdar kepado abangke range mate division along dihin amo kepangchoji aphansi adim along tin pen bit value pathik ponsi sangti paphur ponlo. Lang-iktha Karbi Anglong Live kelang arat atum, Karbi Anglong Forest East Division angkang Manja Central Range keparlo sangti amaholdar atum aningkan ningkan forest royalty mate medu kipidamde angbong pen setame arnivang amatsi sangti abangke paphur longbom. Langdam sinang komat amaholdar si royalty ko-an kipinangji kedolang. Sangpi Rekha Ingtipi royalty kipinangji kedolang 53,667,767. Longbiram Singnar 96,026,046. Mindar Hanse 17,050,000. Siim Teron 5,60,000. Nijora Teronpi 3,30,000. Anthony Taro 3,98,393. Rupali Terangpi 6,93,393. Athik Tisso 16,80,000. Mongol Sing Engleng 26,86,500. Harsing Hanse 7,50,000 lapen Pramod Kramsa 12,000. Laso ateng pen langdam pulote crore 24 sose atangka abangke sangti kiphur mate maholdar atum pen forest asaikam atum aphan royalty paledamdedetlo. Ladak kamanghu meme lapen kamunthi dam meme alam abangke lapu-an aningkan pen tame forest aphan thangnat a-royalty pipe pulote kopi athesi sangti kepaphur long aretlo. Mate sangti kepaphur long aret ke Karbi Anglong Autonomous Council along dihin kepangcho aphan ma. Lasi lahai along forest asaikam kelang chari abangphu mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lang chari pon asonte forest asaikam aphan ale doji. News report, Karbi Anglong Live.